Sinawa. Ngawang lepung pinrah wadana. Suluh angkak medal nyiwing. Ngawang lepung. Iya, cukup. Pancaking bagi kukang, bagi kukang lawan diagung. Kat, kat, kalukrat, kali, kali, kalukrat, mar, maning, walih, kukung, paksa, kupeksa. Né baning ranayang, ilang puruh sirahé, ilang sakit sirahé. Yén maan macanda ajak ida dané, apa né ngawinang? Sakit sirahé ulian sing apal-apal ajak gendingé. Déwa Ratu Agung, sing ja teka amat-amat, sing ja teka amat-amat, liang paidepan i déwék mengko kalimun jani. Jén ané ngranayang, jén ané makada. Sing ja ada lian, risasukan i déwék nyepada nyeraka dini. Ngiring sapamargan Ida Betara sané masauh riki ring Gelgel. Rawi Pakulun, pang ten nénten kening cakra bawan Ida. Ida mapuspata Sri Dalem Watu Rengok Jaya Kepakisan. Duasin wangsa kepak, tur Ida weruh sakancan aji sastra nglarang kadarman. Dané ngranayang kerta tentram kasukertan ring jagat Bali Pulina. Napi malih Ida kabeh antuk Sang Bagawanta, indian punika Sang Dang Hyang Nirta kalawaning Ida Sang Brahmana Keling sané sampun kaabhiséka Dalem Sidakarya. Ida sané pacang muput yadnya nangluk mranaé Riki ring Toh Langkir. Tetujoné nang luk merana to. Tetujoné nang luk merana, ngilangin sahananing penyakit. Apang polih sangan, pangan, pangaluh, rah. Nah, pang sing ngatuna kasih. Iraga mangkin lakar pedek tangkil ring Ida Betara Dalem, kéngkén pajalan yadnya. Nah, sing ngal kasep, lanan serengan, serengan. Iya, binawa. Oh, duh. Mampakan kori barak. Dah kalih sampun nayas wijil sira Sri Bupati. Nggih, Ratu. Urusan medal, Ratu.